Malawi Today. Sasa yeye akazurula heka. Yeye akanena kuti amuna anga anatenga passport. Ananena mandipasira passport. Unaenda ukazuza ngaende ndi passport. Pamene kuyamba kuululidwa kumeneko. Iyo pantsusu kompapa kuchoka khandi kusomba akatenga passport. Kuchoka ndikulilongo akatenga passport. Kupita kwa nsusu. Tusagwira imene amene apanidwe amene komasi naunalike kalikonkano andikunja kusafu konza ngakale pang'ono iya verani safu konza ndikukana kugawikana kumene kutimo mchipani cha DPP. Your Excellency, you as the president of the party, take the leadership to ensure that there is unity in DPP. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli ine Comrade Ntanyiwa ndinakusowani masiku amenewa ndikhulupiriranso amalawi munandisowa ndikulandireni chigawo cha kumadzulo kuno mpulogalamu imene timaitcha nkhanga zaona, pulogalamu imene amalawi ambiri amayikonda. Ndikulandireni nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo, muli ndine mkonzi ndi mulusi wa pulogalamu iyi Comrade Ntanyiwa kuchokera kuja ku dziko lija la Namibia. Amalawi nonse chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna mundimvese bwinobwino ndi makamba mobwereza kunena kuti ineyo chimene ndimakhulupirira munthu amene ndimamukonda ngati akupanga zinthu zina zake ndimafuna ndibwere ndimzuzule. Nde vuto ndilonena kuti anthufe tinabadwa mosiyana. Anthu ena timafuna tizipembeza mafano pamene anthu ena sitimafuna kupembeza mafano. Ndimanena kunena kuti activism yomangopanga imene ulibe chochita chenicheni, activism imeneyo imakhala yovuta kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi zonse kuti upange umayang'ana mbali kuti ndi mbali iti imene ndingayiyankhulire kuti indipase chakudya cha tsiku la lero. Komano activist weniweni akuyenereka kumayima pakati osayang'anira kuti ineyo ndimasapota UDF ndiyeno UDF ikupanga zolakwika ndizingopitirizabe kuyankhula zabwino pamene zoyipa zilipo. Umene usu activist. Ine ndimakonda chipani cha DPP ipena pake sikuchita bwino ndingokhala. Umene usu activist. Ngati tikufuna kukhala activist onoti anthu azitikhulupirira tisakhale ndi mbali. Angakhale boma likhoza kubwera nkumanena kuti this is the right activist chifukwa chonena kuti akuyankhula zinthu zimene zikuchitika. Komanso abomaja
apezerapo advantage kukonza zinthu zina zimene zili zolakwika ngati abomawo ali ndi mtima wolena kuti akufuna kupitirira kukhala mbomamo unless ngati akungofuna kungokhala mboma zaka ziwiri olo anthu atapangira match and match iwo akhoza kuchoka. Komano I don't think kunena kuti chilipo chipani chimene chimafuna chitatuluka mboma. Olo panopa a DPP sakufuna atatuluka mboma, akufuna ata lamulira dzikoli mpaka Yesu Kristu kubwera, chifukwa dzikoli linali m'manja mwa IMCP atakhala kunja kwa zaka zambiri. Amalawi tinayembekeza kunena kuti kubwera kwawoku ndi kuti zinthu zina ndi zina azisintha. Unfortunately simene timaganizira ife Amalawi, njoka ndi njoka. Tinaona kulamulira mwankhaza, moopseza, mosapereka ufulu kwa munthu akati ayankhule tinene chilungamo. Ma activist ife takhalatu pena tikuyankhula zinthu zina zake zonena kuti kuzimva a DPP ndibweza kusaka munthu, koma sitinamve ndi tsiku limodzi lomwe kunena kuti a DPP akumusaka Lighton Mangochi, a DPP akumusaka Boni Kalindo, a DPP akumusaka wakuti. Sitinamve kusonyeza kuti DPP ndi chipani cha demokrasi, ndi chipani chimene chimakhulupirira kupereka ufulu ndi mphamvu kwa anthu. Choncho ndifuna chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi mundimvese, ndifuna ndibwereze. Ndikamamkonda munthu ndimafuna ndimuzuzule. Anthu ena akhoza kuona ngati kuti amadana ndi Norman Chisale, amadana ndi Ben Phiri. Ayi, ine sinimadana ndi Ben Phiri, sinimadana ndi Norman Chisale, komano mwina ndikhoza kudana ndizochita za Ben Phiri. Ndiye ndibwera panopa ndiyankhule kunena kuti Ben Phiri pakuti mukanapanga chonchi. Ndiye Ben Phiri aja aunike zimene zija akhale pasi aone kunena kuti koma Comrade Ntanywayi akunena zona. I did play a move, but in a wrong way, not in a right way. Chinene chilungamo apa tisabisirani. Life ya masiku ano ndi akatangale. Tikhoza noti titese katangale, komano sitingamthese ya. Tikhoza kungomuchepesa. And chimapangisa kuti katangale azipitirira malo amene timagwira ntchito, malo amene timakhala mdziko ndi chani. I will come with that subject kuti timasulirani bwinobwino nkhani ya katangale, kuti katangale ndi chani, kuipa kwa katangale ndikotani. Zimene zozo zonoti Amalawi tiphunzisane ndi cholinga chonena kuti as we go in future tikamapanga tiziziwa kuti chimene ndikupangachi there is advantage and there is disadvantage. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno ndisamireso kwambiri ku DPP chifukwa pali activist wina amene amazitchula kuti iyeyo ndi wa DPP kwambiri. Iyeyo ndi activist wa DPP kwambiri kuposa ma activist ena onse. Anabwera last week pa social media ndikumakamba za Comrade Ntanywayi ndiye amapempha kunena kuti tibwerese maumboni nkhani ya Honorable Chipungu. Ndi chigawo cha kumadzulo kuno ndofuna ndibwere ndi maumboni nkhani a Honorable Chipungu. Ndinachita kupemphedwa mukabwerera mu audio ya activist ameneyoyo. I don't like to mention names nowadays. I'm a grown up person, so I'm not going to mention a name of that person, the one who was mentioning my name in his audio, to say, Comrade Ntanywayi, you need to bring the proof. So this evening I want to produce some evidence
that so is doing so. Ndinachita kupemphedwa sindikanabwera Honorable Chipungu mundikhululukira komano chifano kuti ndinachita kupemphedwa ndi mnyamata amene anapasidwa ndrama ndi apongozano amene timati Mai Gerard mwana wa Philip. So tibwere kuti anthu apange ine ndribe nawo chifukwa china chilichonse komano as I said I don't like the style imene anthu amapanga akafuna kupanga zinthu zina zake tikumafulumiza kwambiri because now we are 9 months. So I just want to mention some few things zimene zachitika in 9 months zimene akupanga munthu. We need to keep legacy for Peter Mutharika. Pamene popo amalawi ndifuna ndikuzeni kunena kuti nduna zonse zaboma kandi ma MP amene tili ku chipani cha DPP ngati tikufuna kusunga legacy ya Peter Mutharika, ngati tikufuna Peter Mutharika pamene akuzatuluka mboma ndikukakhala poteropo osati kutuluka kuti basi DPP yatuluka. DPP sikuti ituluka mboma iyayi tizizuzula komanso tiziteteza kuti isatuluke mboma chifukwa kuti anthu akuti akudya chimene akufuna ndi chimanga komano tisikhala tikuyiwongolera kunena kuti on top of chimangacho anthu akhale ndi ma business abwino. Napoleon Zombe ndoja tikuyamika tsiku ndi tsiku kunena kuti nkhani ya Napoleon ni Zombe yachita bwino. So this evening ndiyankhula modekha ndi cholinga chonoti timvese bwino. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Kachiwiri ndi ngokulandiraniso abale ndi alongo konse kumene muli. Ngani yanga madzulo ano ndiyonena kuti ndinapemphedwa ndi activist wina kuti ndipereke maumboni pa Limpopo FM. Ndimati ndipemphe ma activist achipani ena siyani kunyoza Mai Joyce Banda omwe pakadali pano anatula pasi ndale pano paso sakupangaso za ndale akugwira ntchito zothandiza ana ovutika ana amasiye anthu okalamba ndi otero. Ndiponso pali ma activist ena timachedwa ndi kulimbana ndi olemekezeka Abakiri Muluzi omwenso anatula pasi ndale. Komanso ndipemphe ma activist ena tisachedwe ndi kunyoza Mai Jeni Ansa cheni talemekeze anthuwa. Komanso kukakhala MCP ngati milomo yawo satchula APM samapuma bwino koma anawatibula ndi 3 miliyoni nkanthu iwo anapeza 1 miliyoni nkanthu kanthukotu aliyense aziona kuti kodi kanthuko nkati. So chimendi babu ndingapemphe ma activist azanga 10 tinava ina akuyankhula za Joyce Banda anatula kale atula pasi ngani ya ndale utsogolera kupereka kwa anthu ena tisalimbane nawo. Bakiri Muluzi anagwira kwake kunatha. Choncho pali activist wina yemwe anatha zankamwa kundinyoza komanso anatumidwa atapasidwa 250,000 ndi Mai Philip omwe Mai Philip omwe anali akazi awo a Gerard kumeneko ndi ku Luchenza township ya Luchenza kuthyolo. Maya amenewa amunawo anamwalira mosadziwika bwino
atagwirizana amayiwa iwowa amayi Filipiwa ndi wantchito wawo kuti apange chakwaipa ndipemphe mayi Filipi kapena kuti akazi awo a Malemu Gerard omwe ndi apongozi awo achipungu omwe ndi apongozi awo awolemekezeka achipungu chonde siyani kumatuma anthu kuti azilimbana ndi Comrade Ntanyiwa. Ndili ndi zanu zochuluka kuti ndibwere ndiyankhule apa mwinaso banja la apongozi anu likhoza kusokonekera chifukwa cha zimene ndingayankhule chifukwa mwina samaziwa history yanu. So ndimafuna ndipemphe mayi Philip, mayi Gerard kunena kuti mukalimbana nane kwambiri tsiku lina ndizabwera programu yezangu khala yanu, koma zimene zozo sindikufuna. Ndinu mpongozi wa nduna ya boma ndipo ndipemphe kunena kuti tiyeni ife azipongozi tisalowerere ntchito za boma chifukwa kuli chenzako kuli project imene kuchitika siku ndi tsiku kukhalira kukangana ndi contractor zosachita bwino zochitisa manyazi. Choncho ili ndi pempho langa ndikuyankhula modeka mofaza chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti mayi Philip, mayi Gerard siyani kutuma anthu kuti azindinyoza. Zikapitirira ndibwera ndiulula za imfa ya munanu. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Activist yomwe anatumidwa kuti anyoze Ntanyiwa anapempha kuti tibwerese umboni kuti zomwe akuchita olemekezeka achimwemwe chipungu. Nde chifukwa cha pempho lawo tafuna kunena kuti choyamba uthengawo upite kwa olemekezeka bwana President Peter Mutharika kuti ino bwana ndi ino mmadziwa masalale anduna zanu. Choncho tifufuzireni olemekezekawa mu miyezi yokwana 9 olemekezeka achimwemwe chipungu apanga zinthu zimene kwa ife amene timalondoloza zinthu ena amangomva alibe nazo ntchito, koma kwa ife timalondoloza amene timafuna kuti timalifunira dziko lathu labwino. Tikudabwa kwambiri kunena kuti miyezi 9 minister amene akulandira ndrama yokwana 6 million. Ino nonse amene muli ndi maballpoint mukhozotenga maballpoint makapireta muzichita calculate. Mu miyezi yokwana 9 olemekezeka achimwemwe chipungu omwe salary ndi 6 million, ndipo chifukwa cha ngongole zimene anatenga ma MP akumadulidwa almost 1.7 million pa mwezi. Nde ino amene muli ndi maballpoint mutenge 1.7 million times 9 months ndi ndrama zingati. Nde mukapeza ndrama zimene zozo olemekezeka achimwemwe chipungu akufuna kugula timu ya mpira ya Super League. Kodi timu ya mpira ya Super League aigula ndi ndrama zingati? Next year akufuna kugula timu ya mpira ya Super League. Yes, it's a well development ndifo okondwa, koma where the money is coming from. Tikachita ma calculation
calculations ama salary, where the money is coming from. Afuna kugula timu ya mpira. As we are talking right now, agula malo kuna mwera 1.1 billion. Malowa alipafupi ndi famu ya Agwanda Chakwamba kuna mwera. Mukapanga calculations ya salary 6 million minus 1.7 imene imasala. Nde mukayiwerengera ndrama imene yoyo. Mundu wagula famu 1 billion kuna mwera. Ndi ma business anja amene akupanga akubweresa ma profit ochuluka choncho. Agula Tuchira house ku Luchenza 500 million. Agula Tuchira house 500 million. Imene hii aigula kwa mwana wa if I'm not wrong tumati Chimpangwi Tuchira house. As we are talking, they are renovating. Ku Luchenza mukapita kumene koko mukoza even kutenga chithuzi ndikutumisa kuti anthu akhulupirire kuchindidwa ma renovation. Agula 100 hectares kwa Nsundwe. Uku ndikononga legacy ya Peter Mutharika. Kuli project imene kuchitika ku Luchenza Hall. Contractor yemwe wapasidwa ntchito ku Luchenza Hall akungolondedwa ndapongo zawo. That's why I said I got lots to say. Ndenda pemba kuti abongozi olemekezeka chipungu akhalipe. Ndi mkhani imene ndayankhulayi ndifuna ndipemphe olemekezeka a Peter Mutharika ndikwakonda chipungu chifukwa sindikufuna akhale Richard Chimwendo wa DPP. Ndikwakonda mbuzi imadya pamene yamangiriridwa, koma ikamaja ikumbukire kunena kuti kuliso mawa azanditenga azandimangirireso apa ndizadyepo. So langa ndipempho olemekezeka a president khala naye ni pansi mwana wanuyu asinthe machitidwe a zinthu. Tisamapange zinthu zoonesa kuti tikusolola kapena tikutenga ndrama mwamwenye tikugulisa malo mwachinyengo mopanda ndondomeko monga ife nduna iona zalanzi. Ndiye ndofuna ndipempho olemekezeka. Ndakhala ndikuyankhula izi pena ndimayankhula ngati kuti ndikulakwisa, koma siku lina muzandikumbukira chifukwa zabweresa mavuto ake azakhala onena kuti anthu osakukhulupirirani chifukwa muli ndi ambition yofuna kuzakhala ndi president wa dziko. Ne president wa dziko panopa ndi MP, panopa ndi nduna wayamba kale kuchosa. Akazakhala president azachosa bwa. Ndi amalawi pano tachinjira kwambiri. Tufuna president ngati Peter Mutharika, president odeka, president wofasa. Ndi chifukwa chake pano patika masankha utsogoleri olo mmachalichi anthu amayang'ana kuti kodi atsogoleri wakhala chani awa ali ndi ka business. Munthu opanda business bwinobwino yokhazikika mipingo ma institution ndipovuta kuti ampase udindo. Timaopera zinthu zake ngati zimenezi. Ndiye ndikufuna ndipemphe kunena kuti tisaononge legacy ya Peter Mutharika. Tisatengerepo advantage pa Peter Mutharika. Chimene chocho ndipemphe atsogoleri tisapezerepo advantage pa Peter Mutharika kuti mwina Peter Mutharika sangathe kukwanisa
sakwanisa kuyenda pano kupitapo, sangathe kuyenda pano kupitapo, chifukwa chonoti anabadwa ndi mtima uja wokhala mu ofisi zake zimakhala m'mapepala, sizongoyendayenda kukakwera njinga kuchemane kubwera, kunyamuka kupita kwakuti ukapita kule Wampulu kubwera, kunyamuka kupita kwakuti ayi sizili mwapita Mutharika. Ulangizi wanga wapadera domeneo. Ngani ya Napoleon Zombe. Ntokoza president because you put much effort on it kuti ziteke. Ngakhale ananu ena awiri anali ndi mtima ofuna kwajira Napoleon Zombe, which is not right. Development imene yakupanga Napoleon Zombe, the development imene the whole country, the whole nation ipindule. So tienti kamapanga zinthu zinazi tizipanga moganiza. Pali anthu awa a president ngati ndikotheka akumbukireni anayima nanu nji mu nthawi yokopa anthu. Honorable Namachekecha, Honorable Kingston, ngakhale adani awo samaonera kukondwa. Ndimaziwa a Kingston mwina akulephera even kupasidwa ka contract kena kake just because ali ndi adani amene ali kutsogolo, amene ali mabwana komano olemekezeka a president. I would like this evening to ask if possible aganizire anthu amene wa Honorable Namachekecha komanso Honorable Kingston, komanso kuli Honorable Bagasi, kuli Honorable Namale tipemphe, komanso kuli Honorable Amchacha, Dave Chikwanje, komanso kumene kutili ndi Honorable Lipipa, intelligent guy, munthu olimbikira. Ngati mwayi upezeke kutsogoloko abase ni ntchito zina zonoti athandizire kubweretsa chitukuko cha dziko. Olemekezeka president, ino ndinu president yekhayo amene we trust you. Ndipo dziko la Malawi panopa likukhazikika, chuma cha dziko chikubwerera m'malo mwake. Ndikufuna ndithokoze olemekezeka a Patrice ku Reserve Bank, olemekezeka a Patrice ku Reserve Bank chifukwa cha ntchito yabwino mukuigwira. Tikudziwa pali mikwingwiri maina ndi ina komano osatekeseka. Gwirani ntchito yanu. A president anakudalirani kuti mukagwire ntchito imeneyi. Ndipemphe ku chipani cha DPP tichepese mabodza ndi kuti chipani chiyende chitsogolo. A president Peter Mutharika anakudalirani nonse kuyambira ku nyumba ya malamulo ndi kukafika maudindo onse amaunduna. A president anakudalirani. Uthenga wanga chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna upite kwa olemekezeka a Tamblas ku MRA. Mukuyenera kusamalisa ndi anthu ena omwe akumazemba misonkho, akuonongerani mbiri yanu, akuonongerani ntchito yanu, chifukwa anthu akugwirisa ntchito mphamvu, akugwirisa ntchito mphamvu za kuchipani komanso kuboma. Ndimafuna ndipemphe olemekezeka a Tamblas chifukwa pali anthu ena amene akugwirisa ntchito mphamvu kuchipani komanso kumlakwa alomwe.
ngati amaideni agwisa ntchito mphamvu za kuchipani. Ndiye ndimafuna ndikupempheni kumeneko olemekezeka Tamblers kunena kuti mukuyeneka kuti msamale chifukwa amaideni akulowa ndi katundu ochuluka mdziko koma sakupereka custom. As we are talking, my warehouse awo kulimbuli ndi odzaza. Dziko litukuka bwanji ngati sitikupereka custom. Tiye tiperekeko half ya katunduyo. Yes, we are in government. Komano ngati ndikotheka tiye nikochepa kokha tisangopanga. So olemekezeka Tamblers mukuyeneka kusamalisa kwambiri because zizasokonekera ndi zanu, sizasokonekera za anthu. Tufuna tipemphe galimoto ya amaideni imene inafa inayikidwa mphepete mwa msewu kusanjika ikachosedwa. Mkatimo muli zinthu zolakwika kwambiri, muli zinthu zoyipa kwambiri mkatimo. Mankhwala mpaka ukapanga mankhwala kuti a president azakonda kwambiri amaideni. Dziko ndi anthu ake. Ife tufuna tikonze chipani cha DPP. Kulibe masewera amene ati azisewera ndi chipani cha DPP. Ife ali Popo FM tibwera. Mkazi wacho chikasakula wabera anthu ndalama omwe amapanga sewero la mfumukazi. Choncho tufuna tipemphe contract imeneyi anapasidwa Flora Suya kumapangidwa sewero la tonde mfumukazi, ndipo ena mwa omwe amene aberedwa ndalama ndi Amese, Akwini komanso Mai Shokoshoko, ndipo akuwaopseza kuti awayimisa ntchito. Ndipo amalawo mundikhulupirira kunena kuti pali masewero ena amene achitika miyezi iwiri anthu amene wasanapezeke. Utengo wapadera upite kwa olemekezeka Mai Abigail Bongwe kuti muze mbale wanu yemwe akumatitumizira ife akuli Mpopo kuti tizikunyozani inoyo. Ife sitimapanga za mbumba. Komanso ndizomvetsa chisoni titafufuza munthu amene akumafuna kuti tizanyoza olemekezeka Mai Bongwe. Mai Bongwe mwewo anamthandizapo ndikumpitisa ku Kenya. Mwaona uchisiru anthu tikamati nkhondo ndanasi. Munthu akubwera akumunyoza munthu amene wamthandiza kuti pitani ku Kenya mukapange ziwiri zitatu. Lero akubwera ndikumatitumizira mautenga ife pali Mpopo kuti amayi amene wandoipa, Mai Abigail soipa, oipa ndinu chifukwa mukufuna ndi chaching'ono chomwe azikuthandizani kugula panti akupase na Mai Bongwe ndalama. Mukupita ku zibwezi mukufuna Mai Bongwe akupase ndalama zokanyengera ku chibweziko. Olo ndili ine yankolanu ndinena kuti mupite mukalime kumunda ndalama yakumene kumwaphisira tsuta yanu ndimene mupite nayo ku chibweziko. This is Comrade Ntanywa for Popo FM. Siko chilungamo. Pepeso basi no sipi. Auze nyama lao. Advice president. Chukua hili kwa chupa. Chuanege. Tukumuliza malawi ni kama mwanzo wangu mambo.
Eva iwe ni panjala Kulidiso Fizimu yanu na eni Were pa mutu babo Pamene ndikumaliza program yanga pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo kuno ndimafuna ndipemphe kunena kuti nkhani yomanena kuti tifuna tithane ndakuti nkhani imeneyi siyabwino. Pali programu imene anthu ena oipa akuti akuyecha Operation Rat Trap kapena kuti gwira khoswe. Pali anthu 6 amene akufuna azalondalonda mpinga njira, akufuna azalondalonda abushiri. We don't know why Alesson Muli sikudziwa chifukwa chake. Ndeni mafuna ndipemphe anthu mulipo anthu 6 maina anu ndikukuziwana mulipo anthu 6 mukuti mukuzicha kuti Operation Rat Trap. Ndimafuna ndingopempha kunena kuti ngati ndikotheka siyani kwa alonda Alesson Muli ampinga njira abushiri because we don't know kunena kuti ala kwa chani. Ineyo I believe kunena kuti munthu akalakwa timamuitana kuti takhala ni pansi ndi mmatha kukambirana mukakhala pansi paja. So I believe kunena kuti mukakhala pansi mukhoza kukambirana ndi kuchita sort out the problem. Komano zoti kumalondalonda kumafuna kusekerana ma account kumafuna kupezerana zifukwa. Teni tipange ndale za smart this time around. Teni tipange ndale za smart. Ndiye ndifuna ndipemphe kunena kuti kagulu ka anthu 6 kamene mufuna kuti muzalondalonda anthu amene wawo. Chonde programu yanga chigawo cha kumadzulo kuno amandipasira ndi matransporter awiriwa achikalongwa omwe akutolera katundu akunyamula katundu kuthandizana ndi boma kunyamula katundu kwanyamulira Malawi kumapita naye kumodzi. Nonse amene mufuna kutumiza katundu wanu mwammangamanga kale wina akubwezedwa ku basi tayitengani telephone number la izi 07820322134 muyankhula ndi ayinaka achikalongwa abwera azakutengereni katundu wanu. Kaya muli ku Durban, kaya muli ku Polokwane, kaya muli ku Pretoria, kaya muli ku Johannesburg, kaya muli ku Mpumalanga, tayimbirani achikalongwa pa 07820322134. Komanso mukhoza kuyankhulanso ndi Kasimu amene akupezeka pa 078391658 imbirani Kasimu. Matransporter amenewa ndi matransporter amene ife ali Limpopo timakhulupirira sana mbiri munthu katundu sitinamvepo kuti yayi traki yapanga zakuti yayi galimoto yathu yafa pa msewu. Ndendi kuti imbirani Kasimu pa 078391391 6586 078391656 mukatero Kasimu muyankhulana nawo. Akupezeka ku Pretoria komanso achikalongwa akupezekanso ku Pretoria. Mukayankhulana nawo anthu amenewo akuuzeni ndipo kaya muli kuthembisa abwera azakutengereni katundu wanu. Kali muli ku Soshanguve azakutengerani katundu wanu. Kaya muli ku Wonder Park, kaya muli ku Mamelodi, kaya muli ku Estress, kaya muli ku Edenville, wherever you can mention Jimston, abwera azakutengereni katundu akafike ku mudzi. Choncho tipange. Pomaliza ndikufuna ndipemphe boma
boma komanso commission of inquiry kunena kuti Abdul Lapken ndifuna ndikonze pamenepa maprogramu angaja ndimakanga kuti ndimachula maina anthu awiri kuti Abdul Lapken kapeni. So ngani ya Abdul Lapken amalimu akapeni anali enaso ndi munthu wina ndiye ndifuna ndikonze kunena kuti Abdul Lapken kapeni. Tikuchosapo la kapeni ndibwereza ndimakonda kunena kuti Abdul Lapken kapeni komano si Abdul Lapken kapeni. Ngani ndiya Abdul Lapken ndi ngani imene ndifuna kukamba yonena kuti Abdul Lapken komanso ndi manda ena onse ndifuna ndipemphe akubanja nonse ndifuna ndikupempheni pazifukwa panachitika zinthu za Katangale, anapanga Katangale amaliro tikupanga kafukufuku pena pake pakupezeka zonoti paliso manda ena amene munayikidwa chidole, manda ena munayikidwa chidole. So zupanga tini manda awiri amene munayikidwa chidole. Ndifuna ndipemphe nonse akubanja vomerani boma likafuna kuti likafukule manda kuti tidziwe kuti anayikidwa mmenemu ndi wathu. Tukamphekesera kena kakutipanga pya, we are still investigating choncho. Tufuna tipemphe kuti manda Abdul Lapken akweneka akafukulidwe with immediately. Ndifuna tipemphe aboma chifukwa chonena kuti manda Lapkeniwa anakayikisa malingana ma statement amenenso anayankhula maya ku nyumba kwawo. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno, I just want to tell you a good news. Ndibwera ndi nkhani ya kuchikangawa program yesinafune ndisakanize ndikhala ndibwera ndi nkhani ya kuchikangawa mawa lino mamawa. Ngati sibwera mamawa ibwera chakumasana koma I'll try my best. Chifukwa chakutangwanika kupita kukayang'ana ma information apa ndi apa sinafune kusakaniza program yangayi ndi nkhani ya kuchikangawa. Ya chikangawa ikhala ya kuchikangawa chifukwa tinali pa ground ndipo kafukufuku tampanga wokwanira. As we are talking right now tibwera tikuzeni kumene kuli Lapken, town imene akupezekera Lapken, ndipo tibwera tikuzeni shopping center kapena mall imene amapita Lapken, nanga Lapken zitachitika zimene zija anapita kuti, nanga panali maplani otani amene amapanga IMCP ndi akazawo Lapken. Ifeyo tikhala tikubwera ali Mpopo FM tikatizi muzizwa zonena kuti tapita kukapanga kafukufu. So program yathu imene ikubwerayo tufuna tikuuzeni kunena kuti kodi Captain Mulomo this is Comrade Mtanywa pali Mpopo FM chikumane chigawo cha kumamawa kuti timve kuti kuchikangawa zinthu zinaenda bwanji. Kulidiso, mizimu yangu naye nibwere pamutu babo.